tini mane tam hinai o jeo boat count khaine tini anoro to kan mas thane tong phano tam jani problem haing tongkha abon bagai tini nongno live payang nongno ni boat result nai sab sabo uina rengkha ke norok to borok bo phaya ko baksa nasingrana phaibai gathong Thanchani mari angle inshoot by edit khayo aw anoro tamjani bo mahai kan master tamjani problem tongha abon bagi ang khlai meng tongha gabon bagai nati live by bidu phano mane khaimia phano live by nani mane bongno boot result nani hin tongha ta ang bai simi kok sagat kirti net si hamya nikha ni phone tamjani rok nok tongbai khambo net hamya phone bo tamjani khamo saisimanliya ang nono kain master phone gan do takbutian kain master naga omo haing tonghan kain master problem keo problem solve khainai tongha ke sabai gotai borok se phaya ko hi omo hai ani kain master omo haing tong kon phang khaimia purano jole soka tension nuk soka purano nahaso ko ni kain master 10 ta 15 ta se kain master na hakana haipan se ya ani baba hanyo aw am hanyo ke tam borok phaibe se baksa ang tabuk risinai sabo sabo uina rengkha group C ni hingka hingkai uina rengkha first hingka hingkai Ripika Dev ni boot number hingka 7 bo boot marakha 146 ta boot marakha second hingka hingkai Albert Deborma boot nong 8 bini boot number hingka mane bini boot nong no sorry bo boot marakha 107 ta marakha third hingka hingkai Kironmala Deborma Ambasani boot hingka hingkai bini boot number hingka hingkai 2 number bo boot marakha 58 ta boot marakha fourth Somrat Deborma Kolampurni bini boot number 5 bo boot marakha 24 hingkai 5 hingka hingkai Sahil tei Sonaram Tripura Sahil Deborma bai Sonaram Tripura borok ni boot number hingka hingkai Sahil ni ke 1 Sonaram Tripura ni hingka hingkai 3 borok kani no marakha 22 ta boot marakha ta hingkai group D ni hingka hingkai first hingka Rujina Deborma boot number 3 bini boot marakha bo ta boot second hingkai Bipon Deborma hingkai bini boot number 9 bo marakha 84 ta third Sumit Deborma tei Sagri Deborma borok kani no same to same borok ni boot maramoni boot number hingka 2 Sumit ni hingka hingkai Sagri ni ke 7 borok ni boot hingka 34 the fourth hingkai Rohini Deborma ni boot number 1 bo marakha 29 ta boot 5 Sudip Deborma tei James Deborma borok kani ni boot mane borok same to same marakha boot number hingka hingkai Sudip ni hingka hingkai 6 James ni hingka 5 hingka borok marakha 16 ta boot ke amsungno mane ang first second third khaito mano haipano je tabuk sugjoro te hingka hingka mane 5 ta mane borok
पाजोना kai narak utang puto ge final lo hanga kai 3 jona kai narak nai kinorok season 2 o sabnai mane season 2 ni bagui surung nai ta borok sikirei haifano ni mari biang digi mane sabna saga biang digi hinai ang buji simalia tam tongo o rujina khwai ni pu bo khwai phasing phano waring torning ni sau bono kok sabai di ayang WhatsApp se bro kok salai ja se sabai ya bro maidani si saime ta bo ano pokthang ga haipano waring torni da ni sakamo apro waring tor da program tongkamo ati jang kamo saiman letang akon sabai ga norok tam kai tongbai Puno ge tabuk hingga hinggai tamni hinggai ang tabuk but result sirina hayo o jaga o MB ya debel ma sarik kaham ham to ge tek bainili mana ang bini bono chajago bini video ro hingga subscribe khaitoni manta hingga phaitong mai bo bini community da hamo video se jora debor ma ang bai hamsak naide ang hamjak gya keba bai tabuk sujarte hinga ge hanyo ta go relationship rogo hapka hingga hingga tabuk rogo tam haing thango agi khani chola biang ni sa ani chola mane tongo do agi wo haipano kisa problem ga break up thai kata jagan bumung to sana to saiman haba sali ata bobla si jagan bobla na bla hamza gya ang kya relationship thaya relationship rok khai ka hangge relationship rogo angkhang ke bukharok bo tek to mano haye diba bukharok tek to mano mokol ni mukti sokona kalayo jatra podung uta hinja gori situyo be emon ke problem abo sam brand se phatina naithong
Board result lirika. Tawasha Rina Panot. Riuruan Tawasha no Kanakongke. First, second, third semester hasewana mane pajon khana ro gotang. Engkai abono group C-o hangkai to first thangka rujina diploma board number 7 bini board hangke mane board marang mani hangke 146 ta mane 46 ta mangka board hangke second hangke Albert diploma bini board number hangke 8 bo mangka 107 ta board maraka third hangke kiron mala diploma bin board number hangke 2 bo maraka 58 ta board gai aingo tongo te duijona tongo obo hangkai iko fourth hangkai somrat diploma bin para kolamporong na board number hangke 5 bo maraka 24 ta gai 5 hangkai 5 number kasaka sahil diploma tei jonaram tripura boni board number hangke sahil hangke 1 tei onko jonaram tripura hangke 3 borok marka 22 borok pajona winner wngkha group C ni hingkai group D ni hingka to first Rujina Deborma board number 3 bini hingka 85 ta board maraka second hingka Bipon Deborma Jiraniani hingkai boni board number hingka 9 bo marka 84 ta third hingka Sumit Deborma ni para hingkai Telamura Duski wafo tai Sagri Deborma ni hingka onko wo Bisram Gonso boni board hingka Subit ni board number hingka 2 Sagri ni hingka 7 borok kini no sem marka 34 ta board marka borok winner kata borok 4 number hingka Rohini Deborma bini para hingka Soilang tawo board number hingka 1 bo marka 29 ta hingkai 5 number o kasaka Sudip Deborma by James Deborma Sudip Deborma ni para hingka Sakmaga Telemura ni Zamplayo hingka James ni hingka Bisram Gonso board number maraka 6 mane bini board hingka Sudip ni board hingka 6 hingka James ni board number 5 hingka borok kini no maraka same to same 16 mane 16 ta board marka ta hingka borok pajona mane pass hingka ta mane winner wngkha ta hingke group C by group D no season 2 o hingka borok no 1 khai 6 jona khai reservation naita Wansukma kokthai sarik kaham sarik kaham net problem toni ango nini para boro sa jora deborma ani para hingke khoyo nini khai boro Hansani Maria nika views phaya mane tam sanai ang wasu saimaya ni thumbnail rok nango ta hingke taipore title rok bo kaham ke nango description te video text rok bo mane nango ta kake video upload khaima loge loge share ta khaidi share khaiga hingke mane niji loss ngo ta bo share khaiga hingke soma kok thai nano naina musungo nuklainai obo mane do ang live phaigal khamung tini tamni hingkai sai tomai khano bai chini boot relbo pro renai awati rokni singbai suka tabung simi singmaya hingke ani kain master bo problem tongkha video edit khaimani hingke abo tamjani tabuk update khainango hingke abo singli update bo ongyang tongkha kho mane youtube rogo video rok nai naikha srengoi rogo haipanisi o problem rang solve khaimeng tongkha gaban bagai borok no board result nani le tongkha hingke ang tini live risinai hini ang wansukata hingke iko phairi kata
Ang Devo, Jora Deborma. Rajiv Simna official afternoon friend nung tabuk bo class 4 isa wansuma kokthai ang tabuk hangkai 12 final result mane 12 bo hinmaya mane 12 final result ta awan bagai sanai tongo motivational kothoma motivational kothoma kokthai entertainment by ani para Kolampur RS parata aw nang board winner mani tongthokana haima tongo season 2 bahai keno motivational kothoma kokthai entertainment owner Rajiv Simna officially ni para borasa friend khwai sonkholawa Rajiv Simna pisla conference ulo rogo malaki kok sadi aw kok sanai haibono sisinia ke bike kok sanai unsuma kokte angno rokni ayango phaijak bo jaga phaijak sa mane chini yango phano bo jaga ta khwai to gobangma no tongo mane khwaio gobangma para tongo gobangma mane area tongo ta abo Shubha Tripura hi hello Nirmala Deborma hi net bo sulung to hani yango sidana Nirmala Deborma I love oi tamkha oi dangkha iu mane ultang dongkha uing tongkha oi Jora Deborma tabuk saisung da tabuk kheta saisung no wansungma kokthai
nang tula shikor da sini sini o tula shikor nga ke chin be kusu salo chin yang te thana ni hinga hangke khoi bridge par ngai town par ngai thana uta hinga hangke ayang ampra te thana ni hinga hangke ongko te thangta sebri te to boy ko tamne bukung kolog rok khangrai rok mane khangrai rok ni para rok no par thana klai uta Nirmala debra tamo khaitong haino tongo asuk kok sai tongo through walk sari kaham kebo mane join competition group ebo mane join khlai mano tabuk buta tamni gang ki ang upload khaini phano buni abi problem mani bagai bukha bukha si tong thokliya video upload khaime ni bagai tam jane hang tong ha Tripura sister result senanya musung khable o ang result li rikha Thasinggo result rikhata dus duibar saka ang result mane result rikhata dus duibar rikha Wansungma kokthai tula shikor phaijak de ang shikor khwai tongphana tula shikor rogo thangjagya kho eta ang thangje khotai ngo Sumit debar mabisa sari kaham dol sari kaham dol motivation kokthai kotho motivational kothoma kokthai entertainment nini yang net simania na bai phat tek soguya am to salbo hamya net bo maya hasuk da hene chin para Nirmala debar dibor tamo bai maisa khasa bai diboro kuno mukha tongkerai ani manai khorok tongboroi bo dalog rok kholu ta nga thu sele hingga ge dalog rok kholi tu hayo bo hingga bro baja khai ri khamui khunchok bai sakomra bosokno kiti debarma ihi bai nang mistake wngkha rujina ya ripikasi ehe rujina tongo ripika bo tongo ripika bo uina rengkha rujina bo uina rengkha ripika hingga hingkai wngko group C bo first bono first class mane bono first class ta winner Ripika Deborma ambasani board number 607 bo marakha 146 ta board marakha group D wo hingkai first hingkai Rojina Deborma bo bini board number 3 bo marakha 85 ta board bo first hingka Nirmala Deborma 143 mane tamsing kamu ang bujisimai doha 143 mane you haida kamu Tesra tongo hangke live off khairisinai ani samung rok gobangma tongo sarikni amo bonogo kwrwi khalai nango
nokni angno jotoni nokni bori okra plasa hingke okra borok hingke kamrok bo rengna nangpho tamro mane joton tar nok nukhungni samung rok humung rok khlai nango ta haika hingke se buini parao eba buini nukhungo hamsik tikina tepho kam sering kang chini bwrwi rok hingke samung rok nokni samung rok no bisi rengna nango porimani sate sate nokni samung humung bo rengna nango ta শুধু পরিমা bai simi bo ongya samung rok bo rengna nango nirmala deborma nini para poro ngai nirmala deborma nini para ke porongkha nirmala debor nini whatsapp number iti ani whatsapp number ang rimang live tei rogo norok ani whatsapp number nahana hingka hingke community post o tongo mane ah jaga o tongo ta rijak nahade aingte watui tukuwei kongrai mantongkha chetotra rok muru muru Suba Tripura Sister Group app ni teisa sagadi sabo uina rengkha o group app ni ang result riya kho group app ni hingka hingkai borok ni mane khai ko bongni song competition no ani video edit khaimani app kisa problem tongmani bagui edit khaimai ko ta ara simna ni da simna phasingo ani dolok tongo gobang mano saga basi sini no hingke tabuk je winner ongnai rok ta group A group B group C group D ijor tito ang result likha bangkai je winner ongnai rok no rok ano tabuk norok ni song record khai roho sidi mong sadi mong hingka hingke baksa pokthai mai kado haibano khoroksani muitu tongrokho poritos deborma hingke tei khoroksa tongo ani classmate imo gameplay hello tamjani phone rok bong thamai kya saisi mali phone katal santong ani mo kokbaji danang
Ma khबर fainsa. Dakon hingkai jotonna tewaisa sarik kaham. Ang live menthaksinai ani samurok gobangma khaijaya tongkho. Jotonna kaham kwrwngkhai tongbaidi. Je song competition khlaina musungnai rok bo khlai mano. Aing ani community post phaiye aro number rijak tongo. Phano link rijak tongo. Phaiye ame contact phai mano hai keba. A jaga otei gan rok nong song record jara jara rohana musungnai rok rohai manta.